Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg, zoo siab txais tos koj los koom nrog rau kuv rau lub sij hawm no. Hnub no kuv tuaj no yog kuv muaj plaub sob lus los yog plaub nqi lus coj tuaj tham rau peb mloog rau saum huab saum cua no. Qhov kuv tuaj tham no tsuas yog tuaj tham pem ua kev lom zem los yog ua ib txoj kev ras rau peb sawv daws xwb. Plaub sob lus no yog plaub sob lus uas peb cov poj niam tsis nyiam peb cov txiv neej los yog peb cov txiv tsev ua. Plaub sob lus no yog plaub sob lus uas poj niam dhuav peb cov txiv tsev kawg nkaus uas kuv twb tau pom ntawm qhov muag los lawm. Yog li no kuv yuav muab plaub sob lus no tham rau peb sawv daws tau mloog ua ib txoj kev ras. Nws kuj tsis yog hais tias yuav tag nrho peb cov txiv neej pheej ua plaub tug cwj pwm no los yog pheej ua plaub yam no ua rau peb cov poj niam raug kev nyuaj siab ntxhov plawv. Tab sis muaj ib txhia txiv neej ces pheej ua li no, ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis, ib tiam dhau ib tiam los lawm. Mas yog li no niaj hnub no los tseem muaj thiab, yog li no kuv thiaj li muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Nqi lus thib ib los yog sob lus thib ib kuv yuav tham no yog hais txog peb cov txiv tsev txoj kev ua hluas. Peb cov txiv neej mas nws zoo li no na. Thaum peb tseem txom txom nyem, peb ua neej nrog peb tus niam tsev ces peb kuj nyob tus nyob ruaj nyob khov, peb kuj hlub poj niam me nyuam thiab. Poj niam me nyuam ua dab tsi los peb kuj ua thiab, peb kuj nrog ua thiab, peb kuj ho tsis mus ua hluas li ub li no thiab. Tab sis peb cov txiv neej no mas nws tsis sawm zoo thaum twg yog peb tus poj niam txhawb txhawb peb lub neej sawv kiag lawm, los yog peb pib muaj nyiaj muaj vaj muaj tsev, muaj tsheb nroo nrog luag tsav ces thaum ntawd peb muaj plhus lawm ntag. Ces peb mus txoj kev twg ces peb txawm muaj plhus ntxiag mus tham hluas nkauj rau ub rau no lawm ntag. Ces peb mus tham hluas nkauj ces peb yeej hais rau hluas nkauj tias peb tsis muaj poj niam. Qhov ib ces peb tias peb tsis muaj poj niam, qhov ob ces hais tias nrauj lawm, qhov peb ces hais tias peb yeej muaj cai yuav niam yau tham tau kawg, peb cov poj niam mas siab loj loj li os, tham tsis ua cas no na. Ces thaum peb mus ua hluas lawm no ces peb los txog vaj txog tsev ces peb lub siab tsis tiaj tsis tus los. Thaum ntawd peb muaj kev chim chim siab mas npau taws, poj niam txhob hais xwb, poj niam hais thaum twg ces sib ceg xwb, thiab yus cem poj niam xwb. Dhau ntawd lawm, poj niam ua zaub ua mov rau yus noj ces yus ces yeej hais tias tsis qab li lawm, poj niam mas tsis txawj ua zaub ua mov noj li lawm ntag. Pluas twg los cas niam pluas qub xwb yeej tsis qab li. Poj niam hnav tau ib ce yam tshiab, ib ce zam tshiab los yus yeej cia li hais tias poj niam mas tsis zoo npaum li tus sab nraud tus sab tod lawm. Ces thaum no poj niam ua li cas los tub qaug yus tas li. Ces poj niam txhob hais xwb, yog hais thaum twg ces yus ces nrhiav cai rau poj niam xwb thiab ntag. Mas peb cov txiv neej mas peb hais li no na, peb hais tias peb cov no yog txiv neej na, peb yeej muaj cai tham hluas nkauj na, yuav niam yau los peb yeej muaj cai yuav na, es koj pheej yuav los hais li no, peb cov txiv neej qhov excuse na. Tiam sis tiam no yog tiam 21 lawm na, cov kwv tij neej tsa sawv daws. Lub neej no yog lub neej vam meej lawm na, nws tsis yog lub neej 75 yav nram ntej ub lawm. Cov txiv neej los yog ib txhia txiv neej los yog ib txhia txiv tsev kuv hais no no mas feem coob mas yog cov hnub nyoog cheeb tsam li ntawm 50 xyoo rau saud na, mus rau peb cov phaum niam phaum txiv los yog phaum pog phaum yawg ntawd. Cov no mas yog ib co uas nim no nyiam ua hluas tshaj plaws li na. Cov uas nim no twb los laus lawm li 65 70 xyoo los los yeej tseem tham hluas nkauj yeej tseem ua hluas li. Tsis muaj dab tsi ua ces nrhiav teeb meem los rau yus tsev neeg xwb tiag, nrhiav nrhab los rau yus taub hau xwb tiag. Nyob nyob tsis paub nyob ces hu foom mus tham tej hluas nkauj nyob puag Nplog teb Thaib teb, qhov txhia qhov chaw li. Ces yuav yog poj niam txhob hais xwb, yog poj niam hais tus twg ces yus nrhiav cai rau poj niam xwb na. Mas cov txiv tsev zoo li no mas yog ib co neeg uas dog dig tsis yog ib co neeg tseem ceeb. Mas peb cov niam cov txiv mas ib txwm yeej ua li no ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis los lawm. Niaj hnub nim no peb tuaj nyob lub teb chaws vam meej no, nim no luag lub teb chaws no ntsa iab, kev khwv noj khwv haus muaj ntau sab nraud. Txawm yog peb laus lawm los tsim nyog peb twb yuav los ua pog ua yawg ua niam tais yawm txiv zoo rau peb tej nim no me tub me nyuam los yog tej xeeb leej xeeb ntxwv lawm. Tsis tsim nyog peb yuav tuav rawv lub foos tham tej hluas nkauj tej niam mos av nyob rau teb chaws Nplog los yog nim no tham hluas nkauj rau ub rau no. Ho cov hnub nyoog cheeb tsam li uas kuv hais uas 50 xyoo rau saud los mus laj mus kam, mus ua lag ua luam, mus ub mus no ces ua ib chim ces tham hluas nkauj tuaj thiab, ces muaj teeb meem thiab no na. Ces thaum yus txom nyem ces yuav ib tug, thaum yus muaj nyiaj ces yuav ib tug thiab no na. Feem coob mas peb cov txiv tsev ib txhia mas yog cov no. Nej mus mloog niam Ntsuab Teev los yog Me Vaj cov dab neeg, ces ib phav zaj dab neeg nyob rau hauv ces yeej yuav luag tag nrho hais tias lub neej puas twb yog vim yus tus txiv tsev los yog yus tus txiv los yog cov poj niam no lub neej puas, lawv lub neej puas yog lawv tus txiv pais tham hluas nkauj, pais ua plees ua yi, pais ua hluas sab nraud lub neej thiaj puas xwb na. Tsawg tsawg zaj mas thiaj li yog muaj teeb meem lwm yam, tab sis feem ntau ntawm cov dab neeg los cov neej neeg uas nim no niam Ntsuab Teev piav, Me Vaj piav ces yog peb cov txiv tsev no pais ua hluas pais tham hluas nkauj, es los txog hauv tsev es los nrhiav teeb meem rau yus tej poj niam me nyuam, nrhiav kev kub ntxhov rau yus poj niam me nyuam thiaj li lub neej thiaj li puas thiaj li plam thiaj li tawg cuab tawg yim, thiaj ua rau tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag raug kev txom nyem xwb. Mas yog li no, peb cov txiv tsev, kuv xav hais tias tsim nyog peb yuav tau hloov lawm na, nej cov laus uas nej cov muaj hnub nyoog cheeb tsam li ntawm 50 xyoo rov saud mus rau phaum niam no phaum niam phaum txiv 65 mus rau 70 xyoo, ze ze qhov nej twb yuav tuag lawm, ze ze qhov nej twb yuav mus nyob qab av lawm, twb tsis tsim nyog nej yuav ua tej yam zoo li no, tsim nyog nej twb ua tej tug qauv zoo rau peb cov ua me tub me nyuam, cov xeeb leej xeeb ntxwv tom qab kawm lub neej dhau 75 tod ces peb muab pov tseg rau dej Nab Khoom lawm xwb, txhob muab coj tuaj coj rau lub teb chaws no ua ib tug qauv tsis zoo rau cov me tub me nyuam teb chaws no. Qhov niaj hnub no cov hluas thiab cov laus tsis sib haum xeeb los twb yog vim nej coj nej tus cwj pwm zoo li no thiaj li tsis sib haum xeeb nrog tej hluas rau nej tej me tub me nyuam. Mas yog li no peb cov txiv neej ib txhia txiv tsev txoj kev ua hluas no ua rau peb cov poj niam mas dhuav siab dhuav ntsws kawg nkaus tsis xav hais los thaum ua lawm ces yus yog yus tus txiv ces mob mob siab ces yuav hais na. Thiab thib li kuv yog ib tug txiv neej qhov kuv los tham li no los kuv yeej pom tau tias peb muaj ua tshaj zog lawm. Mas yog li no peb yuav tau tseg tej no txhob ua lawm. Peb mus zaum tsheej pab tsheej pawg mas peb tham mus tham los ib chim mas yog tham txog tej hluas nkauj xwb, nws tsis yog tham ib qho dab tsi tseem ceeb. Tham txog txoj kev mus ua hluas, tham txog txoj kev mus tham hluas nkauj teb chaws Los Tsuas los yog mus ua hluas. Dhau ntawd lawm tham txog txoj kev nim no quav dej quav cawv xwb, tsis muaj ib qho tseem ceeb li. Mas yog li no peb yuav tau tso tseg na peb cov kwv tij neej tsa sawv daws. Txoj kev ua hluas no yog ib yam uas nws tsis zoo, yog ib yam ua qauv uas tsis zoo rau peb tej me tub me nyuam thiab ua rau peb tej poj niam me nyuam lawv dhuav nrog yus ua neej tshaj plaws. Mas qhov nqi ib no yog nqi uas peb cov poj niam tsis nyiam peb cov txiv tsev los yog peb cov txiv neej ua na. Kuv muab tham tso tseg li no. Txuas ntxiv no yog nqi ob kuv tham txog peb cov txiv tsev los yog ib txhia txiv tsev los yog ib txhia txiv neej, hais txog txoj kev yuav niam yau. Peb Hmoob poj ua cia yawm ua tseg, peb ib txwm hais li ntawd hais tias peb phaum pog phaum yawg phaum niam phaum txiv peb ib txwm yuav niam hlob niam yau, muaj niam hlob niam yau niam nrab niam me, mas muaj coob tus poj niam, muaj ib txhia mas muaj txog plaub tsib tug tsib rau tus poj niam li. Yog ua cas peb thiaj li pheej nyiam yuav coob tus poj niam ua luaj no li? Rau kuv kiag xwb ib tug xwb mas kuv twb laj kav laj khoo na. Yog koj yuav tau ib tug poj niam nws tsis tab cuab, nws tsis tab yig, nim no nws tsis hlub koj kwv koj tij koj nkauj koj muam, tsis nrog koj khwv noj khwv haus, Yog ib tug poj niam nim no ntau plaub ntau ntug mas yog ib qho hais na. Tiam sis yog koj tau ib tug poj niam na, nws twb los nrog koj ua koj lub neej, nws twb los txhawb koj muaj nim no cuaj muaj yig, muaj tub, nim no muaj ki muaj ntxhais lawm mas tsis tsim nyog peb yuav niam yau lawm. Peb cov txiv neej mas zoo li no thiab os. Thaum peb txom nyem ces peb kuj nyob twj ywm thiab, ua li pas tas kuv tham qhov peb ua hluas ntawd thiab. Tab sis thaum peb muaj nyiaj muaj vaj muaj tsev muaj tsheb lawm ces thaum no ces peb pib ua hluas ces peb pib yuav niam yau ntag lauj. Ces peb qhov excuse peb hais rau peb tus poj niam mas peb hais li no thiab, hais tias, koj niam, wb muaj txhua tsav txhua yam lawm, kuv twb mus khwv tau vaj tau tsev rau koj, tau tsheb rau koj lawm mas tshuav ib yam kuv ntshaw tshaj plaws. Ces poj niam hais tias yog dab tsi no ces nws hais tias, yog niam yau na koj niam na, kuv yuav yuav ib tug niam yau, qhov kuv ntshaw tshaj plaws ces tshuav tus niam yau lawm xwb. Vaj tsev tsheb txhua tsav txhua yam muaj tag rau koj lawm, nyiaj txiag muaj ntau rau koj lawm tab sis tshuav tus niam yau no na, peb cov txiv neej Hmoob na. Ces nws yuav niam yau ib zaug thiab. Qhov thib ob, peb qhov excuse rau poj niam mas, yog tias peb tus poj niam peb yuav tau los ntawd muaj ib pab tub es tsis muaj ib tug ntxhais li no los peb npav yuav niam yau thiab no na, npav lub yuav niam yau thiab. Peb mas hais tias, koj yug tsis tau ib tug no ntxhais li, koj yug tau tib pab tub xwb ces kuv yuav niam yau thiab no na. Ho yog hais tias yug tau tib pab tub xwb yug tsis tau ib tug ntxhais li los yuav yuav niam yau thiab, hais tias yog koj yug tsis tau ib tug ntxhais li thiab los yog yug tsis tau ib tug tub rau kuv li thiab, yug tau tib pab ntxhais xwb, ho yug tau tib pab ntxhais ces tsis tau ib tug tub li ces yuav niam yau thiab. Hais tias tsam lwm hnub laus tsis muaj tus nqa yus taub hau pov tseg no thiab lauj, peb cov txiv neej Hmoob na. Kuv xav hais tias me tub me nyuam no na, yog hais tias yus ob niam txiv no yug tau tib pab tub xwb los yuav li ntawd xwb, yus txoj hmoo yeej los li ntawd. Ho tej zaum los yus kuj yog yus tsis txawj nim no ua thiaj li tau tub xwb thiaj tsis tau ntxhais, los yog tej zaum tau ntxhais xwb thiaj tsis tau tub thiab no na. Ces yus muab lub txim liam rau poj niam ces yuav mus yuav niam yau thiab. Ho ib txhia txiv neej no mas yog yug tsis tau ib tug me nyuam li no xav yus yuav tau ib tug poj niam los ces yuav yuav niam yau thiab no na. Hais tias niam, yog koj yog ib niag pog tshob yuav yug tsis tau ib tug me nyuam rau kuv li mas kuv yuav niam yau kom yug tau ib tug me nyuam, ib co me nyuam rau kuv thiab tsam hnub laus tsis muaj leej twg nqa taub hau pov tseg thiab no thiab. Peb cov txiv neej txoj kev uas nim no peb excuse rau peb tus poj niam peb yuav yuav niam yau na. Hais txog ntawm nqi hais tias peb yug tau ib pab tub xwb tsis muaj ib tug ntxhais li es peb pheej yuav yuav niam yau no kuv xav tias tsis cam peb. Yus txawm tau ib pab tub xwb los qhov ntawd yog yus txoj koob txoj hmoo. Yus txawm tau ib pab ntxhais xwb los qhov ntawd yog yus txoj koob txoj hmoo. Yog koj txawj hlub koj pab tub ces lawv yeej hlub koj, yog koj txawj hlub koj pab ntxhais, koj txawj qhuab txawj qhia ces lawv yeej hlub koj ib yam. Nws tsis yog hais tias koj yug tau pab, yuav tsum tau tub tau ntxhais thiab mas thiaj li txawj hlub koj thiab lwm hnub koj laus puv 120 xyoo thiaj li nqa tau koj taub hau pov tseg. Es cov tub mas thiaj yog cov nqa tau, ntxhais los yeej nqa tau tib yam nkaus yog koj hlub lawv, yog koj txawj cob txawj qhia lawv. Hais txog lub neej vam meej nyob rooj teb no, ho thaum ub nyob yav ntuj qub qab mas nws kuj ib nyuag txawv zog me me qhov no thiab tab sis mas nws yeej txawv tsis ntau thiab. Yog li no mas peb tsis tsim nyog hais txog txoj kev yuav mus yuav niam hlob niam yau, yuav mus yuav ob peb tug poj niam lawm. Qhov yuav ob peb tug poj niam no mas nws tsis zoo thiab na, qhov tsis zoo rau peb no mas yog li no thiab. Qhov ib tsis zoo no mas yog niam hlob niam yau no mas sib xam khib yus tus ua txiv thiab no na. Tus twg los tus xav tuaj ntau yus, tus twg los tus xav kom yus mus nrog nws pw ntau, nrog nws ntau xwb na. Ces ob tug poj niam no mas tsuas hais nrhiav teeb meem rau yus tus ua txiv xwb. Niam hlob los yuav kom yus mus nrog niam hlob xwb, niam yau los kom nrog niam yau xwb. Ces muaj teeb meem muaj kev sib cav sib ceg li ub li no, tsis sib haum xeeb. Ua thaum kawg niam hlob nyob niam hlob ib lub tsev, niam yau nyob niam yau ib lub tsev. Dhau ntawd lawm, qhov loj tshaj plaws yog cov me tub me nyuam tsis txawj sib hlub na. Niam hlob yug tau ib pab, niam yau yug tau ib pab, ces lwm hnub lawv loj ces lawv hais tias kuv niam yog niam hlob, koj niam yog niam yau, ces lawv tsis sib haum xeeb ces lawv tsis sib hlub li os. Niam yau los tsis hlub niam hlob cov, niam hlob los tsis hlub niam yau cov. Tej zaum yus ua txiv kiag los yus coj tsis ncaj, yus hlub niam hlob cov tseg niam yau cov, yus ho hlub niam yau cov tseg niam hlob cov thiab. Ces ua rau tej me tub me nyuam no tu siab rau yus, yus tus niam hlob los tu siab rau yus, niam yau los tu siab rau yus, thaum kawg ces yus yog tus txiv tsev ces yus raug teeb meem. Cov no twb pom ntawm qhov muag los lawm coob yim coob tus. Niaj hnub no los nej twb yeej tseem hnov ua ntu zuj zus thiab. Mas txoj kev yuav niam hlob niam yau no mas tsis zoo kiag cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Qhov no mas yog ib txhia xwb, kuv yeej paub tias feem coob tsis ua, tab sis mas Hmoob hais ib lo lus tias ib lub quav tsuag tsuas tag ib tsum mov, ib tug txiv neej ua ces puas tag ib pab, tag peb cov Hmoob txiv neej Hmoob nyob ntiaj teb no li thiab. Mas yog li no peb yuav tau tso tseg cov nyiam nyiam yuav niam hlob niam yau no thiab nyiam nyiam ua hluas no mas, phaum no mas yog phaum 50 xyoo rau saud, yog peb phaum niam phaum txiv thiab phaum pog phaum yawg tod na. Cov no lawv lub hlwb mas tseem nyob rau xyoo 1975 rov puag tom qab xwb, lawv lub hlwb mas tsis tau vam meej kiag. Nim no tab txawm yog twb tuaj txog lub teb chaws Amelikas no los lawv tseem ua kuj qees li thiab na. Cov phaum hnub nyoog 50 xyoo rau saud no na, 65, 70 xyoo, 80 xyoo twb yuav tuag, twb mus nyob qab av los tseem ua thiab. Tsis laus ib tug txiv tsev zoo rau tej tub tej ki tej xeeb leej xeeb ntxwv, tab sis tseem mus nrhiav txoj kev ua plees ua yi los yog mus yuav niam hlob niam yau tuaj ua teeb meem rau tej me tub me nyuam uas yog yus tej tub tej ki ntawd daws thiab. Mas yog li no peb yuav tau tseg txoj kev no, es peb phaum hluas no peb yuav tau hloov tus cwj pwm no, peb txhob ua li no lawm, peb txhob hais txog txoj kev yuav niam hlob niam yau lawm. Yog koj tus poj niam hlub koj lawm, yog koj tus poj niam ua zoo rau koj lawm ces yuav li ntawd xwb. Txawm tsis muaj tub muaj ki, yug tsis tau tub yug tsis tau ntxhais los yuav li ntawd xwb. Yog neb ob niam txiv tsis muaj ib tug me nyuam li los mus adopt los yog mus coj nim no me nyuam mab me nyuam suav los tu. Lawm hnub koj hlub lawv, lawv yeej hlub koj tib yam. Nws tsis yog cov koj yug xwb thiaj hlub koj. Muaj ib txhia yus yug kiag tawm hauv yus plab los ntag na twb tsis hlub yus, lawm hnub yus laus tseem muab yus coj mus nyob tsev laus lawm thiab na. Cov no pom coob los kwv tij neej tsa sawv daws. Mas tsis cas pes hais tias yuav tsum yog koj yug koj roj koj ntshav na, tej zaum yus roj yus ntshav yog cov niag noob twb tsis zoo thiab. Na yog li no yus mus coj lwm tus noob los tej zaum nws tseem yuav zoo dua yus cov noob thiab los kuj muaj na. Mas tsis cas pes yog yus yug tsis tau me nyuam es yuav mus yuav niam hlob niam yau los yug me nyuam na. Tsis tau, yog yug yus ob niam txiv tsis muaj me nyuam lawm ces yus, yog yus xav yuav ces mus adopt mus coj me nyuam mab me nyuam suav los tu, es hlub lawv qhia lawv, ces lwm hnub lawv yeej txawj hlub yus rov qab thiab, lawv ho tsis hlub los tsis ua cas. Tab txawm yog yus cov kiag yus yug xwb los yus twb tsis guarantee tias lawv yuav hlub yus thiab na. Ho yog tias koj ho yuav tau koj tus poj niam neb ho muaj ib pab ntxhais xwb tsis muaj tub los tsis cas pes yuav mus ntshaw tub thiab. Vim rau qhov tias lub neej tiam tshiab no ntxhais los yeej hlub yus ib yam. Tsis zoo li tiam thaum ub es pheej yuav hais txog cov tub tuav ncej dab lawm xwb na. Ntxhais nim no tiam tshiab no ntxhais hlub yus tshaj li cov tub lawm thiab os. Nej yeej pom thiab nej yeej paub kawg. Ho yog tias neb ob niam txiv yug tau tib pab tub xwb tsis muaj ib tug ntxhais los tsis ua cas, ntawd yog yus txoj hmoo xwb. Yuav li ntawd xwb es los mus qhuab los mus qhia tej me tub me nyuam, es los mus ua phooj ywg nrog rau lawv, es no lwm hnub lawv thiaj li hlub yus rau yav laus thiab na. Yog li no ces nqi no kuv muab tham no coj los tso tseg li no, peb yuav tau tseg txoj kev uas yuav niam hlob niam yau no. Tau mus yog kuv tham nqi thib nim no peb na, nqi thib peb yog hais txog peb cov poj niam uas tsis nyiam kom peb cov txiv tsev ua los yog kom peb cov txiv neej ib txhia ua no mas yog muaj li no. Cov txiv neej uas quav dej quav cawv na, cov quav dej quav cawv thiab cov haus dej haus cawv no mas sib txawv kwv tij neej tsa sawv daws. Cov haus dej haus cawv no mas lawv muaj noj muaj haus, muaj tshoob muaj kos, muaj ib siab ob qig mas lawv mam li haus me ntsis ua kev ua cai xwb os. Ho cov neeg quav dej quav cawv mas nws haus tsis muaj caij muaj nyoog, haus tsis muaj limit li na, xav haus ces haus xwb, mus koom phooj koom ywg, mus nyob tsheej pab tsheej pawg haus npias haus dej haus cawv qaug los los vab vab, sib cav sib ceg sib ntaus. Peb ib txhia txiv neej los yog ib txhia neeg no mas thaum nws tau dej tau cawv lawm mas nws tsis tshua feeb meej lawm na. Thaum nws tau dej tau cawv lawm mas nws lam tau lam npais ncauj, lam tau lam cem neeg, lam tau lam hais lus ua dog ua dig tsis paub siab tsis paub qis li lawm. Ces cov no mas muaj muaj teeb meem kawg na. Dhau ntawd lawm los txog vaj txog tsev mas los ntuav rau hauv vaj tsev mas qias neeg ntsuav rau qhov txhia qhov chaw, poj niam txhob hais, poj niam hais mas tub qaug thiab os. Poj niam hais ces txawm npau taws ncaws vaj ncaws tsev, tsoo lauj kaub tais diav, tseem ntaus poj niam me nyuam quaj ntsuag qees thiab. Cov quav dej quav cawv mas zoo no na. Muaj ib zaug kuv muaj ib tug phooj ywg ntag, Thaub mus haus cawv los ces Thaub qaug qaug cawv na. Ces Thaub tsis muaj neeg mus tos kuv yawg phooj ywg ntawd ces hu los rau nws tus kwv kom mus tos ces tus kwv tsis kam mus tos. Ces hu los rau kuv kom kuv pab mus tos no ces kuv thiaj mus tos. Mus txog ces kuv mus txog ntawm uas tus phooj ywg ntawd ces yawg qaug qaug npias tag zog ces yawg nyob hauv lawv tsev ces pw ntawm sofa. Ces nim no kuv hais rau cov phooj ywg hais tias kom lawv ib ob leeg pab kuv nqa tuav yawg los mus rau tom uas tsheb thiab rau qhov yawg loj rog thiab ces cia lawv ib ob tug los pab kuv no ces cov yawg tias, Ub, peb tsis tau khoom, peb tseem lom zem xauv npo koj coj koj xwb mas yawg tseem tau yawg lam dag xwb no no ces kuv coj yawg los txog nraum kev ces yawg kheev khau tseem hle thiab lauj no ces kuv muab yawg tuav mus zaum hauv tsheb ces kuv hais rau yawg tias, Zaum twj qhov no na, kuv mus khaws koj nkawm khau los tso wb mus no ces kuv nyuam qhuav tig loo ces yawg sawv tsees lawv kuv qab ces yawg ntog los ib voog los tsuam kuv ces yawg ntog kiag rau av ces yawg npau taws tseem laj nrig rau kuv thiab na. Ces yawg hais tias, Koj tseem muab kuv thawb thiab los yawg? Yus tuaj tos luag no tseem muaj cai muab luag thawb thiab, koj mag ncaws cas ne no rau kuv thiab na. Ces npau kuv taws thiab kuv hais rau yawg tias, Yawg, ua zoo cas kuv muab koj coj mus tav tom plawv kev ces koj pluav cuag ua nim no ib daim niag ntawv rau tom kev na, kuv tuaj tos koj twb yog hmoov zoo kawg koj tseem ncaws kuv thiab, kuv twb kom zaum twb yog kuv mus khaws koj nkawm khau es los wb mus xwb no, leej twg kom koj lawv kuv qab, yus twb tsis tau lawm no yawg no ces muab yawg xav xav ces rov qab muab yawg tuav los zaum rau tsheb ces wb los txog tsev ces kuv hais rau yawg hais tias, Mus txog tsev txhob tsim teeb meem rau poj niam me nyuam na, tsam ib pliag ces koj nyob, peb hnov ces koj nyob nram nkuaj na no ces yawg tias, Tsis muaj li os, peb cov no mas khov khov li os no lawm. Ces tau ob peb hnub tom qab ntag yawg hu tuaj tias, Thaub, nyuaj siab lawm yawg lauj no. Kuv tias, Ua cas? Poj niam khiav. Kuv tias, Ua cas poj niam ho khiav mas? Hmo ib na koj nco qab na koj tuav kuv los txog tsev, kuv txog tsev ces kuv ntuav ces poj niam tsawm kuv ces npau taws ces kuv muab poj niam ncaws ob ncaws taw ces poj niam khiav xwb a. Kuv tias, Ne, twb hais koj lawm ne, tias mus txog tsev txhob tsim teeb meem rau poj niam me nyuam no ne, koj twb hais tias koj keej keej no cas koj ho mus ua koj mas yawg, tsam no pab tsis tau koj los thaub lauj kawg, koj mam li nim no mus coj kwv tij mus thov mus hais seb poj niam, koj poj niam puas rov los xwb los no. Ces cov neeg quav dej quav cawv no mas tsis tsim teeb meem kawg, kuv twb pom ntau ntau zaus puag thaum nyob Thaib teb. Kuv pom ib txhia neeg mus haus dej haus cawv qaug dej qaug cawv taug kev los mas ib ruam qab ke ruam qaum kev li na, mus kev mas tsis ncaj kev tag li na. Mas ua tus niag vwm loj vwm leg los txog tsev mas quaj cem txhua leej txhia tus li na. Txoj kev haus dej haus cawv no yeej yog ib qho tsis zoo na. Nyob teb chaws Amelikas no mas haj yam danger na, yog koj haus dej haus cawv koj tsav tsheb ces ib, koj raug tub ceev xwm ntes muab DUI rau koj. Qhov ob ces koj tsav tsheb poob qab ke qaum kev, qhov peb ces nraug neeg, qhov plaub ces tsheb sib nraus, qhov tsib ces koj muaj teeb meem xwb na. Mas yog li no qhov haus dej haus cawv no nws tsis zoo. Mas peb cov niam tsev mas tsis nyiam, peb cov txiv tsev haus haus dej haus cawv na, nws tsis ntseeg. Yog koj yog ib tug nyiam nyiam quas dej quas cawv, koj noog koj tus poj niam ces koj tus poj niam yuav qhia rau koj tias, no, kuv tsis nyiam no. Ces nqi kawg no yog nqi thib plaub kuv yuav muab coj los tham hais txog peb cov niam tsev tsis nyiam peb cov txiv tsev ua yog txhob haus luam yeeb na. Haus luam yeeb mas koj yog ib tug txiv neej haus luam yeeb los yog poj niam los xij peem, yog leej twg yog tus haus luam yeeb mas tsw ntxhiab tshaj plaws kwv tij neej tsa sawv daws. Koj mus txog nws lub vaj lub tsev mas pom tw luam yeeb nyob npe yoj front yoj mas pawg lug xwb. Tsis tas li ntawd nws lub txaj lub chaw los yeej tsw luam yeeb, nws lub tsheb los yeej tsw luam yeeb, khaub ncaws los yeej tsw luam yeeb. Mas nws lub ntsej muag los yeej txawv cov neeg tsis haus luam yeeb thiab no na. Tsis tas li ntawd luam yeeb no yog ib qho uas koj siv nyiaj siv txiaj txhua txhua hnub. Cov tib neeg haus luam yeeb loj loj mas ib hnub no mas haus tag ib xoos. Ho yog cov haus tsis tshua loj no ces ib hnub no yeej haus tag tsib rau tus luam yeeb thiab. Nws mus hauj lwm tib pliag nws yeej nqus ib tug luam yeeb li na. Nws zoo siab los nws haus luam yeeb ib zaug, nws chim siab tu siab los haus luam yeeb ib zaug. Mas haus luam yeej heev heev li no ces poj niam los yeej tsis nyiam na kwv tij neej tsa sawv daws. Muaj ib yawg phooj ywg, mas yawg haus luam yeeb heev heev, muaj ib zaug ces yawg kom kuv nrog yawg wb mus yuav tsheb no ces yawg tuaj tos kuv no na. Ces yawg tuaj txog ces kuv nce los yawg lub tsheb ces yawg tsw tiag tiag li, ua kuv tawm plaws rov qab rau zoov ces yawg tias, Ua cas thaub, koj ho tawm dab tsi na? Kuv tias, Yawg, koj lub tsheb tsw haib dhau kuv caij tsis tau. Ces yawg tseem npau taws rau kuv thiab, yawg tseem hais tias, Ua cas koj tus ko yuav mas lus saib tsis taus kuv li, peb tej tsheb no na es tsw qab li tsw qab koj tseem mas hais ko. Tiam sis nkag plaws rau hauv ces hnia tsis tau li na kwv tij na, tsw luam yeeb tiag tiag li na. Yog koj yog ib tug txiv neej es koj nyiam zoo es koj haus luam yeeb koj tsis haus koj lub tsheb, koj tsis haus koj lub tsev, koj haus sab nraud xwb thiab koj tu vaj tu tsev zoo zoo los yog koj tu koj tej tsheb zoo zoo, koj haus sab nraud xwb thiab koj tus kheej koj txuag lotion tas li, koj txhuam hniav zoo zoo tas li no ces nws kuj tham mab das thiab, yog tias koj yog ib tug neeg nyiam nyiam zoo na. Tab sis txawm li ntawd los yeej tsis zoo rau qhov tias luam yeeb no yog ib yam uas ua rau koj lwm hnub koj laus muaj mob muaj nkeeg muaj mob ntsws hnoos qeev heev. Tsis tas li ntawd los nws nti qaub ncaug thiab no na. Mas yog koj yog ib tug haus luam yeeb koj mus noog koj tus poj niam ces nws yeej hais tias, Kuv tsis nyiam na, yog koj txiav tau ces txiav xwb no na. Mas yam no yog ib yam peb cov niam tsev tsis nyiam kiag li thiab. Mas peb yuav tau txiav tej no thiab tej no los poob poob nyiaj thiab kwv tij neej tsa sawv daws. Es peb los ib tug txiv tsev zoo rau peb tus poj niam, peb ua ib tug qauv zoo rau peb tej me tub me nyuam los nrog koj cov poj niam me nyuam ua ke, ua phooj ywg nrog rau koj tus poj niam, koj cov me nyuam. Lwm hnub lawv loj kom koj muaj kev raug zoo nrog rau lawv, es lawv thiaj li hlub koj, lawv thiaj li ncawg koj, koj tus poj niam los thiaj li ncawg koj. Yog nyob nyob tsis muaj txoj hmoo koj ho mob, muaj mob muaj nkeeg loj, mob stroke, mob tej yam zoo li no los koj tus poj niam thiaj xav tu koj. Yog li no no ces kuv muab cov lus no tham los xaus li no xwb es kuv tsuas yog tham lus paj paws rau saum huab saum cua xwb. Kuv tsis noj leej twg nkaub tuav leej twg npe, kuv tsuas tham lus paj lus cua los yog tej lus paj paws los yog lus tham pem rau saum huab cua xwb es txawm yog raug leej twg lawm los qhov no yog ib qho kev tham pem ua txoj kev ras rau peb xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav muaj kev lom zem thiab peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus. Ua tsaug ntau.